Onde, nak talambek wak ko ah. Oh, harus clear masalah ini ko. Masalahnyo hari tu bisuak. Etek mah. Turun Etek siko lu ah. Kama se Etek tadi, 10 kali, 15 kali ambo mancari Etek, ndak sobok-sobok doh. Iko Etek di siko kiro ah. Kama se Etek. Oi, ang tamu di siko. Mangecek kareh-kareh. Urang batamu tu sopan, awak ketek, itu anak ketek kagadang-gadangan nan namonyo tu. Ndak tau ang sia den. Ang mancari den, pasti ang nan paralu, ndak mungkin den ka paralu jo ang doh. Apo tujuan ang mancari den? Tau ang, den sibuk kini jadi panitia Hari Ibu. Aden ketua. Hari Ibu, Tek? Ya. Sato se, Tek, ah. Jadi ko Hari Ibu ang sato lo? Sato lah ambo jadi panitia, jadi pangurus itu, Tek. Ambo kan bisa lo jadi ibu. Ah, bisa apo peran ambo yang ndak bisa deh, Tek? Jadi ibu ang? Bisa jadi ibu? Bisa ambo jadi ibu, Tek, ah. Oi, tau ang. Itu tugas perempuan, jan dicampur aduk laki-laki. Jan sok-sok jadi ibu. Lai tau kini ko, laki-laki tu memang jadi laki-laki tulen. Ndak buliah jadi kek ibu-ibuan model-model iko doh. Ibu intan model iko, laki-laki tu tegas, siap gerak, hormat gerak, gitu. Iko indak, ini jadi ibu. Ndak buliah model-model itu dek urang-urang awak ko doh. Urus se ke laki-laki, ndak paralu padusi ko ngurus doh. Otak ka otak je. Oi. Macam merah hari ko, ah, nak ka pai rapek doh. Iyo, dengan pai tadi tu tibo lah, jadi den ibu cek ni. Inyo ka jadi ibu. Itu ceknyo, jadi iko lah, jadi iko lah, bisa terkenal lah, itu lah. Eh, tunggu lo, ambo kan nyo manolong Etek mah. Pado Etek bakarajo surang ko ah. Ah, calo tolongan Etek ambo lai gitu, ha. Mangalo inyo nak bakarajo surang, kan ado bendahara, wakil, sadoalah, mangalo Etek awak tu nak bakarajo surang. Ndak bantu ah, Etek si ambo doh. Ambo ko MC terkenal di Kota Padang ko mah, di seluruh Sumatera Barat ko mah. Apo ambo yang ndak bisa di situ? Balagu-lagu ambo bisa di situ, barandai-randai ambo bisa di situ, bagoyang-goyang ambo bisa di situ. Abang banting dedek bang. Oi, ini. Awak kan ka pai rapek. Rapek kan urang rami-rami gitu mah. Jadi sebelum rapek tu ah, ambo pakailah pipi ku 2 juta. Banyak tu kan kebutuhan tu mah, nan iko, nan senek, nan sagalonyo. Ambo yang ngurus, ambo pusing kapalo ambo. Jadi kalau nak piti tangan baa lo gitu ah. Piti baa nan bapinjam ni? Iko piti organisasi harus bajaleh-jaleh mah ni. Ndak pandai den maminjam-minjam se doh. Tau urang sakampuang aden nan kanai, den nan bendahara mah. Namuah den maminjam-minjam se doh lai. Aden ketua, kau bendahara, kau tanang se lah. Bisuak awak ka acara tangah malam ko piti pacik dek kau lai. Jadi sabalum kau mambuek pembukuan tu, salasai piti ko. Kau bantu-bantu ibu lah bakawan dek den mah. Oh, ndak bisa, Mimi. Tanggung jawab piti ko aden sabagai bendahara. Kok dipinjam-pinjam se, kok lai capek kau pulang, an tak bagai doh, Mi. Ko namo baik aden, Mi. Beda tugas ketua jo bendahara. Kok iyo lah kau capek kau bai, Mi, kok indak? Aden lah talok den manangguang baban malu sagalo cirik di kapalo den pasal piti lai. Piti ko sensitif lo, Mi. Danga dek kau lu, kau lu jadi mangareng-ngareng ngecek ka den mah. Iyo, indak lah. Awak sabagai OKSB ko harus kompak. Aden ketua, kau bendahara. Apapun keputusan, aden yang manangguang sado alahnyo. Jadi, kalau seandainya kau ndak namuah maminjam piti jo den, ndak namuah kau aden makai piti, kau den pecat jadi bendahara. Aden kau pecat-pecat. Eh, yang mamilih aden bendahara ko warga, ndak kau doh lah, yo. Yang mamilih aden sebagai ketua. Jangan banyak gaya kau lai, jangan banyak gaya kau lai. Nan penting piti tu agiah ka den. Piti tu agiah ka den. Pada kau indak, kau harus patuah ka den. Harus patuah ka den. Main, main. Eh, alah. Amang alah satu lah. Abang duo-duo lah gaek. Bacakak, bacakak je lah. Kok iyo ka bacakak? Satu, dua, tiga. Eh, lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha. Apo, Ban, Ban? Ah, karajo ko. Manyusun-nyusun kayu, ka manjua kayu baka. Indak ka manjua kayu baka tu. Iko lah dek talampau lameh tu, nah. Ah, nan balameh. Ah, cubolah bayangkan tampan, ah. Baa indak ka lameh. Bini den dari pagi, dari jam 6 pagi tadi, ya, pai, ya. Ah, pai ka kantua lurah keceknyo dalam rangka hari ibu. Ah, indak pulang-pulang sampai kini tu. Kabanyo bini Malintang jadi ketua panitia hari ibu di kelurahan ko. Makano hebat bini Malintang tu. Artinyo, inyo tu adalah perempuan yang karir. Batua, nan kecek Tampan tu batua nah. Kalau ciek satu sisi, binimu ketua peringatan hari ibu, ambo akui nah. Iyo. Tapi yang di rumah ko nyo abai lo ah. Lai ndak sampai-sampai karano peringatan Hari Ibu, sagalo karajo ibu-ibu, lai ndak nyo sarahan ka Malintang. Lai ndak Malintang lo nan batanak, Malintang lo nan mamasak, Malintang lo nan manyambah, Malintang nan mancuci. Lai ndak kasadonyo Malintang. Kok iyo takah itu prinsipnyo ndak tu? Ndak ado yang kito tahu ambo dah. Ado di ambo lah panek karajo, nasi ambo ambiak sorang, aia ambo buek sorang. Ah, tu manyusun-susun kayu ko lah talampau panek, tak kima. Sabananyo, Malintang, Hari Ibu ko, awak sabagai bapak harus protes sabananyo. Baa kok bantuak itu, ya? Hari Ibu ado, hari bapak ndak ado doh. Iyo, kadang-kadang keceknyo, kalau dahulu nyo kecek tu urang tu emansipasi je. Alah pasai lo emansipasi ko, kini tuka lo Hari Ibu. Ado lo Hari Ibu Nasional, kai. Iyo, itu. Lah dari dulu le, Mak. Satiok tanggal 22 Desember, urang memperingati Hari Ibu. Tapi, yang paralu ditanyoan ka bini Malintang tu, lai tahu inyo, a beda ibu, a beda ibu, a beda inyo reproduksi. Babeda, dak samo tu doh. Iko sadang baa ka batanyo ka inyo. Inyo tu ndak tu pulang-pulang jak pagi doh. Gara kaca ko. Malintang, di suatu sisi, kalau urang rumah sibuk berorganisasi, itu bagus. Asalkan jan mengabaikan tugasnyo sebagai ibu rumah tangga. Kalau sempat inyo mengorbankan tugasnyo sebagai ibu rumah tangga, sibuk di organisasi sajo, sibuk iko, sibuk itu, itu mungkin perlu diingatkan. Lai Malintang ingekan. Alah lamo ambo ingekan. Pokoknyo kau kima-kima pai lah. Tapi ndak ambo tagah doh. Tapi tugas kau di rumah tanggo jan sampai lengah. Jan sampai lupo kau. Indak dah, kecek inyo. Ah, rupo kini lengah. Antah nyo sangajo ko lah, antah nyo pangan ko lah. Aden mandanga kaba, bahwasanya di kelurahan awak ko akan diadakan peringatan Hari Ibu, dan memang bini Malintang tu ketua panitia. Yang den khawatirkan, apokoh inyo bisa mamimpin urang, mamimpin diri sandiri sajo susah. Iko persoalannyo ko, ha. Ambo ilang ka ambo. Ilang ka ambo sana. Baa ilang ka ambo. Baa ilang? Nah, samantaro inyo nyo tunjuak dek urang jadi ketua. Ha. Beko jan-jan, beko bermasalah lo sudah itu baliak. Nyo masalah jadi ketua ko ndak murah, Gunung Panah. Sabanta lo. Katiko inyo dipilih jadi ketua panitia Hari Ibu di kelurahan, lai mangecek ka Malintang? Ndak ado nyo mangecek ka ambo doh. Inyo lah tapilih baru dikecek nyo. Dah. Awak tapilih lo jadi ketua peringatan Hari Ibu di kelurahan awak dah. Itu ajo, Pak Malintang. Iyo, kalau lah tapilih tu, baa yo lai, itu sajo maksudnyo lah. Ya. Samo-samo berharap, Wak Malintang, samo-samo berdoa, Wak. Mudah-mudahan ada perubahan yang drastis pado bini Malintang ko, dengan inyo jadi ketua panitia Hari Ibu di kelurahan. Jan sampai gara-gara inyo jadi ketua panitia, makin eboh, makin kacau jadi. Kito baharap jan sampai bantuak itu. Ambo kuatir mo di sinan kini. Jan-jan beko nyo bermasalah lo, kok jo sekretaris lah, kok jo bendahara lah. Beko tu Malintang juo sasaran eh. Ado Malintang juo nan tak elok, ndak pandai maaja bini. Padiah se bini, bakato bini. Aku jadi eh kecek. Iyo, iyo. Berdoalah Malintang. Jan suuzon awak. Jan suuzon awak. Ayo, mudah-mudahan. Ah, cuma ado paralu Malintang ko, ah. Oh, beko siap magrib ko, jan lupo ya. Ah, ditunggu di rumah sanu tu, ah. Di rumah Pak Kadir, Pak Kadir. Lah. Awak wirid biaso. Acara apo? Wirid adat. Oh, wirid adat. Lah, tunggu ya. Iyo, iyolah. Ya. Yeni mah. Oi, Malintang. Aden siap malego pagai jo bini Malintang tu, ah, cukuik bijak tu, ha. Ye, mandi. Tolong aja bini tu ketek baa nyo. Ndak bagai pitih bini tu doh. Mangko pitih organisasi lo kan nyo kata pinjam, eh. Kini masalah apo? Cubolah caritoan ka Malintang lo. Jan marabo-rabo dak tantu tu, Yeni, ka ambo. Masalah bini mo, masalah pitih ai nyo minta ajo, bajaleh-jaleh lah. Hello, kamu nanya, kamu nanya. Lai tahu Malintang. Pitih, pitih tu ah, inyo jadi ketua. Ambo bendahara. Kan nyo pakai nyo pitih organisasi tu, lai ka mungkin lo tu ah. Jaleh tu tugas ambo, karajo ambo. Ha? Hak ambo manantuan baa pitih ko, harus ado aponyo ka keterangan ni Malintang. Aku indak doh, mangoso-ngoso se. Ni Ah, kalau baitu, Yeni, ayo paralu ambo aja bini ambo tu mah. Ndak tantu dinyo baa baorganisasi tu doh. Nah, apo fungsi ketua, apo fungsi sekretaris, Apo fungsi bendahara, indak tantu dek nyo tu doh. Ah, itu mangkonyo den kecekan, samo se sawah jo pamatang, jaleh nyo ketua, aden bendahara. Ndak samo tugas ko doh. Ah, kok maminjam pitih, janlah ka organisasi. Nah, malu Malintang tu kecek urang, Mak, Malintang. Bini Malintang tu ndak bagi pitih tu doh. Jaleh pitih tu dikumpulan untuak acara Hari Ibu. Ah, tak sia-sia manyumbang. Iko pokok pitih itu lo nan nampak dek bini Malintang. Wah, tu nan herannyo, ah. Awak samo tahu sifat bini ambo. Nah, inyo maminjam ka maminjam se. Beko tumbuah lo masalah nan partamo. Nan kaduo, fungsi organisasi tu ndak tantu dek nyo. Ah, karajo ketua, ah, karajo bendahara, ah, karajo sekretaris. Kalau ketua tu manjagari baa organisasi ko ka jalan. Sekretaris tu buek mambuek surek, surek itu, surek ni, ah, proposal iko. Pitih masuak, pitih kalua, itu bendahara mamacik. Ndak ketua mamacik doh. Lai tahu Malintang, jaleh dek Malintang sadolah. Bako bini tak baaja. Masalah bukan ndak baaja. Acuak lah acuak, acuak baaja tu mah. Inyo ndak mau mangarati nan partamo tu. Nan kaduo, sia mamiliah inyo jadi ketua? Inyo ka dapek dah dek inyo, ketua inyo, sekretaris inyo, bendahara inyo, inyo tadi. Ih, paniang den Malintang, paniang den. Laki bini samo se. Eh, abeh ko den ko basobok inyo Malintang, indak jo baaja bini tu den baru. Ah, tasarah kau lah, ayo kau cari inyo. Eh, sakik bana ati ambo ka paja tu nyo, ha. Ha. Assalamualaikum lah sabuik, Tek, ah. Lapeh, lapeh, lapeh sakik ati. Sadang hot kini bara. Hot, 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 hot. Masalah apo, masalah apo? Masalah apo? Dah, ambo ko ketua, dah ketua Hari Ibu. Lai tau dah, 22 Desember Hari Ibu. Ado ambo mintak pitih ka Yeni ko, bia ambo pacik pitih tu. Eh, tu, tu, ndak bendahara doh, bendahara ambo. Beko salah lo ambo, beko. Kau itu, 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 itu. Ini udah tu. Apo yang tuo, karena kalau ketua tu kan nan paling tinggi pangkatnyo dah. Ah, inyo nan mangatur sado alahnyo. Ambo baru basobok jo Yeni tu, antah ko, ah. Nyo mangadu lo ka ambo. Tolong aja bini Malintang tu, Tek, beb, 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 nyo ka ambo. Mangadu lo nyo ka Uda? Iyo. Inyo nan salah, inyo lo ngadu. Ambo nan harus mangadu ka Uda. Dan Uda mandanga kecek ambo, ndak kecek inyo, Uda. Kalau nan sabana, eh, lah, wajar kau ambo kecek, cak cari ambo kecek kalau organisasi tu kan ado ketua. Ya. Ado sekretaris. Yo, si anu, si Deli. Ah, ado bendahara. Yo, tu paja tu, paja nan junsang ado. Yo, jadilah, sia-sia paja lah. Batal, batal lah acara ko. Janganlah mangecek ka lua. Ambo urus, ya, lah. Nampak baju tu. Nan partamo nah, fungsi ketua apo? Fungsi sekretaris apo? Ketua tu di ateh pado di ateh. Sekretaris bendahara apo? Rajo daripado langik. Iyo. Kalau ketua tu yo paliang di ateh. Tapi karajo e manjagari, maatur organisasi tu. Ndak inyo lo macik pitih doh. Uda ndak pernah jadi ketua Hari Ibu, tantu iyo. Ndak tahu Uda. Iko diulah Hari Ibu kalera kaca ko, ko, Mak? Ambo karajo tadi. Batanak ambo, manyambah ambo. Kau tak pulang-pulang dah? Dah, kalau tibo di Hari Ibu, yang namonyo ibu tu istimewa. Jadi manga-manga karajo ibu, yo laki-laki lah nan mangakok karajo tu. Bisa doh, kan ndak satiok hari tu mah. Sakali Hari Ibu, peringatan Hari Ibu dah. Jadi ibu tu karajonyo kini ko mangamek, dihargai, dijunjuang tinggi, ya bantuak itu dah. Hari Ibu tu indak dalam bantuak nan kau bayang tadi tu doh, nan kau sabuik ka ambo tadi tu doh. Nah, Hari Ibu tu memperingati baa-baa Hari Ibu ko nan sawajarnyo, nan sarancaknyo. Kan bitu. Kan ado urang manyabuik itu, surga di bawah telapak kaki ibu. Iyo. Itu ibu yang ma? Ndak ibu takah kau ko doh. Ibu cintang pernah takah kau ko. Pai pagi pulang sanjo. Pai sanjo pulang pagi. Itu ibu, surga di bawah telapak kaki ibu tu. Itu nan ka lamak di kakuran sajo namo tu mah. Ndak tantu karambi kabi dinyo tu doh. Anak kau tu. Ah, nyo Uda. Indak ibu ambo doh. Jadi nan malahian anak Uda salamo ko sia? Uda nan manganduang, Uda nan malahian, Uda nan nyusuan. Itu Uda sorga ko di bawah telapak kaki ibu. Ibu pokoknyo ibu dak ado doh. Oh, sorga di bawah telapak kaki ibu yang mengandung. Oh, sorga di bawah telapak ibu yang melahirkan. Sorga di bawah telapak kaki ibu, ibu yang baik. Ado, pokoknyo sorga di bawah telapak kaki ibu. Uda yang salah persepsi, Uda kecek nan ambo urang salah. Tu nan ka lamak Uda. Uda kecek lamak dek kukuran. Uda kukuran tu, tu iyo. Jangan, jangan. Nan ibu dak di, surga di bawah telapak kaki ibu. Ibu yang ma? Kan itu. Malawan ka bini, bondo itulah. Batuak jadi. Ibu nan malahian, iyo. Ibu nan pandai mandidik anak, iyo. Ibu nan pandai mangasuah anak, iyo. Ibu nan manyusui, iyo. Itu iyo ibu tu. Ndak ibu nan malahian, ni je dah. Manyusui ambo mah. Ambo rawat mah, ambo baduang mah, Uda baduang. Iyo, dak, tamasuak ka suami. Elok ka suami, santun ka suami. Ndak manyabau-nyabau takah iko tu doh. Banyak lagi tau dah, sakik kapalo weh. Ingin tahu dah baa dari ibu. Cubo dah manganduang, sok. Eh, bini kena dah kacau, bini tak mau diaja ko doh. Yo, yo, yo,